Information si Rodel Cesar sa transmitter site Joanner Divilla. Ang sa to yung mga information officer duman Jimmy Guanzon. Sa mga may kumpleanyo, good morning and happy birthday. Sa mga nag-watching sa to sa Facebook Live, kan Facebook page, kan sa tong live stream, good morning. Sa mga nag-watching o nag-aantabay sa mga transistor radio, nagdadangog niya, nakatutok, good morning. Siring man po sa to yung pagpaabot nin happy wedding anniversary sa gabos na mga misis, mister na masilibra kan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Endo, sa Mag-Aragom. Ano to ta? Ang tabayanan ta po at yan si Karundang Philip Barasena sa to yung Ace Reporter, Ace Announcer. Malaog ni na report or pagkikipag-ulay sa mga magiging newsmaker sa laog po kan sa tuyang programa. Ay, good morning kay paring Joter Tersinio kan San Agustin, avid listener tani. Saka always nagpapartisipar sa laugan programa. Siring man si Mr. Derry Ibarita, good morning. Saka kay Ma'am Dorothy Ibarita man si Political Chief Office of the House of Representatives. Kan opisina mismo kan nasa tuyang namumutan na Congresswoman Jos Fortuno. Siriman kay paring Edda Ulyeres, good morning, also listening right now. Sabi niya permiman niya ko pwedeng nag-aantabay, nagladangog sa programa mo, di mo ba sa ngaya ako mag-greet? Kaya bati unta daw ng good morning. Ansaro sa mga listener kan RPNDCK ay si Mr. Ed Ulyeres. Saka ang magayong-gayon, maganda at sexy, Koti Sanggol, lalong gumaganda, si Ma'am Tunit Baldos. Taga Baaw man po ngayon ko sir, pero sadi po ngayon ako nagpipirmi sa Manila, Siya pala na naagom niya taga Baaw, pero dahil pa siya sa tao taga Baaw. Ang pamilya ninda yaon duman sa party kan Metro Manila, pero avid listener, loyalistang paradangog kan RPNDCK. Kaya salamat po sa indo pong padagos na pag-antabay sa pinaka-enot na estasyon ng radyo sa Bicol Region. Nasa 52 na taon nang nagsiservis sa publiko sa paghatod nin mga informasyon, bareta, informative na mga pig-uurulayan sa laugkan programa. Bicol Connection Report. Yaon man ngunyan si Karondang Rocky Bayubo. Rocky, marinaramrag ka nimo, ilaog mo. Marinaramrag Karondang Jo. Garo baga itong kantang si Rocky na buhay liwat.
Si Rocky mabalik girara. Giraray. Yan. Garo waiting. Oy, Rocky. Unwaiting. Ay, unwaiting. Ang tama ba kang STL digdi sa tuyang lugar? Ababaon, 300 pesos lang ang kaalaga na sa langbang piso. Sa Partikan Quezon Province, ang piso gana 700. O, grabe ang diferensya. Yung mananggad na tabi karon na Bot sabihon, iba-iba pala. O, digdi, 1 to 40 ang numero. Sa ibang lugar, 1 to 38 ang numero ang pagtatayaan sa STL. Tapos, digdi sa Toya, 300 lang ang gana kan lambang piso. Samantalang sa Quezon Province, ang gana kan piso, 700. O kaya ang 20 pesos mo, pwedeng gumana ka ng 14,000. Digdi sa to, ang 20 pesos mo magana sa ng 6,000. O grabing diferensya. Uwain ka na, Rak. Grabe ba ka, Rak, na diferensya, ano? Yung mananggad karon na Diyos. Ta sa arbay nga ni, arog man kaya ng atarayaan, pero nagtutubo na, di ba? Pero ba kung man ngayang STL, Ano pala? anin na tingwe. Ay, yan lang ang masakit kayan. Dapat kayan. STL ngayon, 2 beses na ngayon nabula, 3 beses ba ngayon nabula, Oh. nina waiting. Baka pigbubukis. Oo, sakot ang nga sa ropa, ako nga ni, karon na nga diyo, pigga araalagaan ko sa numero, baka lamang makatama, malato to binama, nina, day ko magtinayaan, ano ko bigparataman sa numero ko, pangyayari. Kaya na-disclare ako karon lang diyo, day na ko nagtaya, na may mga bigparataman kang mga numero, pagparatayaan mo, dahil man tatama, bagaman na dahil mo tinayaan, saka tuminama. Sayang. Iyo, kaya bigga ko kaya ko tabi karon na diyo, pare panugunan na ini yung loto. Baka nangangarap sana na maging milyonaryo Sa loto. sa loto. Nena saro na numero ang nagluluwas o raduwa. Baka na ako sa pataya-taya ko, makumpleto na ang numero, maging milyonaryo naman tabi. Garo. Ko yan sana pangarap lang. Garo, idagdag mo sa pangarap mo, pag nanggana ka sa loto, kung pirang milyon, magpagibo ka ng sadiring radio station, ano ha? Ay, nataba ka pasaraan. Tano, basta igwa kang prangkisa kayan sa sa NTC, saka sa mga konsehnal munisipyo, LGU, mayor's permit, saka business permit, ma-operate ka. At yung mga ko talang pangarap ko, kundi kundi ka makarenew kan prangkisa, o makakuha ka ng prangkisa, then maka-editan ka, pasaraan ka. Yan lang. Oo. At hindi, tama-tama, karon na nga diyo, aday kaming nagkahilingan kana sa Kuya Idol na mabalik na mayor sa Puig. Ay, iyo. Mayor Ray Lacoste. Ay, good morning. Good morning kay Mayor Ray Lacoste. Kuya mo niya ni Mayor Ray, nagtataba sakod na nagpaparagwapo. Sige ang gwapo, sige pa ang macho. Sige pa ang macho. Pero, ano mo karon lang dyan sa iyang residensya, adakulan mga pasyente, biro-biroon mo yan. Bako nangaling mayor, haros sa puro aldaw ang mga nag-aabot na bisita. Totoo yan. Sabi ni Mayor Ray, dahil ko man ngaya sinda din i-discovery. Kung igwa ngaya, nina pagbarangabangao na sana, na mayo bang ngaya ako nakatuko sa pwesto. Oo. Kung marangay nakatuko ako sa pwesto, di awad-awad. Oo. Kung kanin na igwa man siyang igwa pa siyang nasasaray, pinag-babaranga-banga niya karon nanyo, nagabos abuton, maluwas sa iyang nga gate, nina nakangirit hanggang talinga. I see. Oo.
sabi nga ni Mayor, ngayon na Rocky ang pinagtuunan sa kuya kan na tao. Buon nga ako ka naging konsyal, naging vice mayor, naging mayor, naging vice mayor Giraray, mabalik na mayor sa buwi. Iyan ngayaan na kinaugalian ka na tao na maski mayo ako sa pwesto, hanap-hanap pa Giraray, ang Mayor Ray Lacoste. Totoo yan. O kundi dapat iniman si Vice Mayor Jopred Balago, tayo sa iya pala na running mate, dapat mag-tultol man sa pagkampanya na ining dapat kung gana siya sa sarong barangay, dapat gana man sa iyang tandem running mate na si Mayor Ray Lacoste. Jo, nabutan sa Sigbi, inapot siya, saan ka na ngayali? Naman baga ngaya yor sa vice mayor mo, ano lamang ngayon tinasay mo? Mayo lamang baga ngaya ta, kuyan ngaya. Lina, mayo dapat sa kimo, ay napangyayari ngaya sa mata ko. Yan lang. Ang ginibo, naglakaw, duman sa residence ni Vice Mayor Balagot. Nagpasiling din si Mayor eh. Mayo ngaya kung nato duman. Ano kaya yung nasa pwesto bilang Vice Mayor na hindi ka lamang tinawan. Dahil lamang ngaya yung at ngayang maluluyan na ngaya ko, nag-iingay nga pa ngaya ko, dahil ang katuyan ko sa naman ngaya makabakal bulong. O, tinawan baga ni Mayor. Tadig di kaya karandang Diyo, nina kulang man bagaan na kuya ni Mayor, ana importante ugbaw na siya pag binibisita sa mga tao digdi sa buhi. Iyo. Saka ano gali ni Mayor pag igwa, kung mayo. Mayo. Kung igwa. Kung yan karon na igwa. igwa mo yan. O pag igwa yan na itataong tabang pinansyal. Kita Rocky. Pero Rocky, ay salamat pala kay Malay Salve, kay Madam Salvita, inimplan kita kan masiram-siram na kape. Ay, good morning kay Ma'am Salvi, ano ha? Oo. Si Ma'am Salvi ko siya lang servidora ni. Mga konsuelo palang ta. Si Ma'am Salvi mismo nagtimplang kape sa imo. Yung gayo. So, Ano daw kung interview ta si Mayor Ray Lacoste? sabi niya. Kan sa iyang lakaw-lakaw sa buhi. Rocky. Alam mo, sabi ka na nandiyo, pero ang bisis ako nagkasan kay Mayor na ma-interview. Sabi niya, saka na. Sabi niya, po na ngayon, burulya na ngayon sa politika Rocky, pa-interview na ngayon ko. I see. Pag po ngayon kan na campaign period, ayan ang sabi ni Mayor, sabi ko nga ni kay Mayor, nga ko, bisita ka naman sa mo. Nakadako na kakamisay mo, lalo na si Karandang Joey. Oo. Pungaw na ng tig. Ngayon Karandang Joey, sa oras mo ngayon mapa-interview si Mayor. Ayo, okay ng tig. Bisita naman dada sa estasyon. Ayo, mas mareman ang gadig di. Hindi na abigasi ka sa niya ni Mayor. Ang mga pasyente na nagarating ng Bisaya. Iyo. Dakol lang pasyente pala nyo yan. Kadakol ko sa ngalas nga na ako, gano'n niya, makumanda ko si Mayor ang nakatukaw mo niyan. Yung mo niya ang paborito kan mga taga-buhi, si Mayor Ray Lacoste. Buot sabi yun, pag kay Mayor Ray Lacoste sinda magdulog, may madadara sinda. May madara. Mayong mauling luwaan, Rocky. Oo, kaya so ito nga yung mga nailot na nakatualin na kaya kay Mayor Ray. Abot talingan ni Ritabi ka nun nandiyo. Iyo mananggan. Oh, may kuya na pagdidigdig, may tent. Tapos may mga tukawan. Nila nagsaro-saro na nagadulok kay Mayor. Kasabi nga ni kaya dahil man nga madulok digdig ko mayong problema. Barita ko nga ni, perming yaon si Luigi Villaperte, saka si Govmix Villaperte dyan sa buhi kay Mayor Ray Lacoste. Talagang 101% ang suportang itinatao kay Mayor Ray Lacoste para sa pagtabang sa mga taga-buhi.
Yung manangganda karon dagyo. Saka si pigigibo digbiso mobile kuyan medical mission kan na ni Administrator Luigi and Governor Mig. Saka si Teacher Josal Portono, Congresswoman kan rinconada, permi niya, da dyan ki Mayor Lacostita. Sige man panao ka tong AX, saka sige man tao ka tong para sa scholarship program, mga short courses, ano? Katabang ang TESDA. Yun ang yan, anda ko lang marin na tabang. Kaya naugba si Mayor Ray na dahil siya nalilingawan ni Governor Migs, ni Provincial Administrator Luigi Villafuerte, and Congresswoman Adjo Portono. And simple man, ang masunod na Vice Gobernador, kan Camarinesor, ama na sa ina, Mana sa ama. Congress ni Vice Governor Sal Portono Jr. Ay matindi na pati magplatika, ano, si Junior. Ini po ang sa indong amigo, Sal Portono Jr. Sal Portuno Junior. Ay paano ba ka? Itong talagang magayon ang dating. Iya tali karon na dyan. Kaya masubra. Masubra na umaw, sige na. Ano pa? Sabi ni Mayor, grabe nga labuna. Garuan nga. Abonaron ni Mayor sa emo, grabe. Nagpailing. Oo. Bagaman nga yan nagpailing ka, sige nga ang bula mo. Iyo man ang ganda, no? Normal. Normal yan. Sana all tabi, Mayor. Tara mo, ang inuumaw itong mga marayan gibo sa kamarin na servidor kan banwaan. Iya, tabi karon nanyo. Lila, iya lang yan, tabi karon nanyo. Sa kuyang ma-report. Oy, nadadangog kita dyan sa residensya ni Mayor. Ayo, nakamonitor si Mayor. Ay, salamat nadadangog kita dyan. Nag-interview si Mayor kan mga bisita niya. Sige, so ngirit niya. Okay pala. Oo. Okay ka, Rondanjo. Sabi ni Mayor, advance Merry Christmas sa mga taga-Buwi and good morning. Okay. Ali po yan kay dating Mayor Ray Lacoste ang nag-serbi kanto, pon kanto sa kudunyan, ma-serbi ginaray sa mga taga-Banwaan, Kanbuhi. Yan. Ini masira kibayo po. Salamat. Bicol Connection Report. Salamat Karondang Rocky. Yan pa lang siya sa residensya ni former Mayor Ray Lacoste na liwat gustong magbalik sa pag-service sa publiko como nag-aspirar liwat sa kargong alkalde sa Banwaan Canabuhi. Sa linyada po siya ni Gov. Migs Villafuerte and PDP Laban sa indang partido politikal. Sa indang kalaban dyan, haros pigihiling-hiling niya to na medyo masasakitan ko niyan kay Mayor Rita yaunan 101% o 110% na suporta ni Gov. Migs Villafuerte, Provincial Administrator Luigi Villafuerte, Congresswoman Josal and Sal Portuno Sr. and Sal Portuno Jr. dyan sa Partikanbuhi. Para matabangan ang mga pangangaipo kan sa mga constituentes. Sintabo man yan, pagkakan man yan, proyekto man yan, edukasyon man yan, bulong, pambayad sa ospital, ayuda pinansyal, araw kan mga AX, mga itik, ano pa, masunod kuneho. Tapos, anbuhi, gigibuho na renewable energy center sa ringkunada ni incoming Congressman Migs Villafuerte kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Kaya agaro masasakitan da si Margie Aguinillo, si Mayora na daw ugon sa ikaduwang pagkakataon kayo do pantulo. Sagod sa ngunyan, dawa ba kong ilihidong mayor si Lacoste,
Pero ang tao dahil nag-uuraw. Sabi nga ni Rocky, gulpian pasyenteng pigirisitaan nyo niyan. Oh. Dahil inot na inot, si Mayor Lacoste da bakong kurispot, bakong kuripot, bakong kuyum na palad. Pag igwa-igwa na itatao, minataong tabang sa mga nangangaipo. Mga nagsusulisit, naghahagad ng pambayad sa ospital, so mga ngaki sa ospital o sa partira o sa harong, pambakal nin bulong, pagkakan bagas, panira akong ano pa. Ihungit na sana ni Mayor, ipinapanao pa. Normal po kaya digdi sa Pilipinas na talagang ang mga nangangaipong tios man na pamilya, minadulok sa mga ilihidong opisyal kan gobyerno, magin sa bakong mga ilihido, basta may maray na buot, may maray na ugali, may maray na katuyuan, na maging public servant. Okay, yan po ano. Lalo na po, garo kulang nagiging proyekto nga niyan, accomplishment kan presenting administrasyon kan buhi. Takadaklan da dyan ng mga project, ali sa probinsya, asin sa ibang ali digdi sa Congresswoman Josal, and sa tabang man ni Councilor Marlon Tabalde. Taigwa dyan na konsiger na proyekto, mga farm to market road. Si Councilor Marlon Tabalde na nagkakantidad sa 15 million pesos. Dapat nga nidakan 20 million, ano? Nakakatabang pa na magkaigwanin na housing project kali sa National Housing Authority na haros maabot sa mga 970 gayud na units. An ipapatindog dyan, ipapakonstruir sa Barangay de la Fe, sa mga nagtitios na mga pamilya na haros ani ba nagkagarabaan ng harong ka naglamasan makukusog na bagyo na apektadong marahin sa idang constituencies dyan sa nagkapirang barangay. Kaya para magkaigwan ng marahin na maistaran, nagtabang ini pong si Consyal Tabalde and inagada ng tabang si Gubmigs Villaperte. Puro na sana sa pagtabang. Dahil iyan ang sinusumpaan kan mga ilihidong opisyal kan gobyerno. Kung ano ang maitatabang, si kayang itabang itatao. Bakong arog kan ibang mga politiko na dulag-dulag sa mga taong naghahanap asin naghahagad tabang sa inda. Maray sana, abu basang. May mga politiko na ang gusto sa politika negosyo na dapat perming igwang income, igwang palaog pirmi. An para sa moya, dapat bako lang ang isipon para magparapalaog nin pirak sa kabankan gobyerno or kung ano pa. Kung ano itong direktang benepisyong pwedeng maitaong tabang sa mga tao kan mga proyekto. Kasi sa panahon ng pandemic, kaya puan talagang ngunyan, hospital, na mayo nga ni kita digdi sa Iriga, nin public hospital. Panahon na dapat magkaigwanin mga professional na mga aki sa laog kan sarong pamilya, magkaigwanin public university. Sa Iriga, kulang na naman kita kayo sa programa. Kung ang rason na ang public hospital mayong income, puro paluwas, ay bako po yan negosyong politika. Ang dapat sa toya, ano ang maitatabang ta sa mga nangangaipo kapuspalad, nagtitios na mga pasyente, lalo na sa mga senior citizens, na obligasyon kan gobyerno na ayudahan ang mga taong ini medikal o financial man na dapat inguwaon kan mga naiilihir na opisyal kan gobyerno ang serbisyo ninda, programa ninda para sa medikal. Taan ibang mga syudad lugod, igwang mga public hospital, public university. Taan rason digdi sa Iriga, abong kompetensyahon ang mga eksistidong universidad, asin iba pang mga eskwelahan sa college,
tahirak man kuno kung makumpetensya pa kang gobyerno. O dahil iniisip itong mga mayong pang tuition ng mga kakian na natatawanan ng pagkakataon ang mga tios na estudyante makatarapos high school sa mga pampublikong eskwelahan sa sekundarya. Sa insinda masibog, sa insinda maatras para sa pagpadagos kang pag-eskwela na maging professional sa college, kung ansa tong local government dahil nag-iisip na magkaigwa kita ng local campus or magkaigwa kita ng public university. Kaya si Gubmix Villaperte nag-inguwa na maglipat na digdi sa Iriga City asin magkandidatong congressman taplano niyang maglaag nin sarong public university arog kang ginibukan sa iyang lolo LRB and ni dating governor ngunyan congressman El Villaperte. Nagkaigwa kita digdi sa Baaw nin Baaw Community College libre ang pag-eskwela sa college sa mga akakian agko paki allowance or stipend or allowance. Taigo naman kita dyan sa partikan si nabuha bagay kung si SPC na na-convert naman yan sa Bicol State University sa tabang ni Congressman Sal Portuno kan na mga nakaaging termino niya o kanakaaging termino niya na an idadagdag niyang mga community college ni incoming Congressman Mix Villaperte sa partikan Buhi, partikan Bato, sa partikan Bula, gigibuhon niya nin sarong aapodo na Rinconada State University para magkaigwa nin additional na mga courses, dagdag na mga empleyado, mga teacher, dagdag pundo hali sa gobyerno para libre ang pag-eskwela kan mga kaakianta sa college. Dahil po kaako-ako ang rason na dahil pwedeng kompetensyaon kan sarong lokal na gobyerno ang mga universidad asin iba pang mga eskwelahan sa koleyong nagtituition po ang mga estudyante. Dahil igwa kitang mga kapuspalad, mayong-mayo na mga kababayan na gusto man pong mag-asenso ang buhay na makatapos sa high school, sa pampublikong eskwelahan sa high school, sekundarya, asin makatungtong sa college, sa saindang mga lugar, kung nag-provide po nin sarong public university or local campus or community colleges ang sa pong nailihir na namamayo kan sa pong munisipyo o syudad man. Kaya para sa Samuya, garubaga niya ko harayo ang sa tuyang accomplishment, performance, or legacy kung i-compare sa mga syudad sa enterong Pilipinas na may mas nagtaon in priority sa indang mga nailir na mga local chief executive. Nagkaigwasinda nin pampublikong eskwelahan asin mga pampublikong hospital. Ngunyan, ano ang ginibo ni Gubmix? Dahil siya nag-iisip nin income. Kan Camarinesor Medical Center, ang inisip niya puro paluwas nin pirak para matabangan ang satuyang mga kaymanwa. Na sinasabi kan ibang oposisyon na mayo man daang Camarinesor Provincial Hospital. Dahil man da nag-ooperate, puro pakaraot. Dahil po ang Camarinesor Medical Center or Provincial Hospital na pinatugdok ni Gubmix dyan sa partikan Banasi Bula, napakagayon, moderno asin talagang pang first class na hospital ini. Singgayon kan Bicol asin kasing hiwas, kasing gayon kan Bicol Medical Center. Na nagagamit po ngunyan nasarong isolation facility asin treatment hospital sa mga naghihilang, lalo na sa mga nagpo-positibo sa COVID-19. Dahil po nasayang, nagagamit sa panahon ng pandemic. Ano pa ang ginibo?
kinumpleto po ng mga equipment, hospital equipment, para po magkaigwa ng tunay, totoo, na dialysis center. Nagbakal sinda po nin mga ekipahis para sa mga nagtitios ng mga pasyenteng naghihilang sa kidney, na ang pagpadialysis ninda po libre. Bakong araw kan sinasabing may dialysis center, na igwa pang donasyon na pwedeng hagadon sa pasyente. Kawawa naman. Pangkain na sana magbibigay pa ng kaunting ayuda or donasyon sa sinasabing dialysis center pampubliko kuno. Pero alagad, bako man na libre, kundi agkupay kang kaipuan na iambag sa gobyerno. Si Gubmigs, libre na itatao po ang pagpadialysis sa mga pasyente dyan sa Banasi, Bula, sa pinagpagibo niyang ospital. Gwapang CT scan, di kalidad, magayon na CT scan. Kaya po nga niya ako, kung ikukumpirta, itong sinasabing nagpapayaba na tagaringkunada sa mga tagaringkunada, pigiling-hiling niya mo na mas nagpapayaba ang dayuhan. Nagpapayaba sa tuya ang sinasabing dayuhan, bako man dugong tagaringkunada. Alagad ang puso, amulugod, nag-iisip na makatabang sa mga tagaringkunada, mga tugang. Tanong, kadakol man sa ng distrito ang Camarinesor. Ano ta naisipan ni Gubmigs? Bugtakang kita sa Banasi, Bula, nin Camarinesor Medical Center or Camarinesor Provincial Hospital. Dahil tunay na nagpapadangat sa satuya. Ano pa ang pwedeng gibuho niya? Kung siyang maging congressman, masolusyonan ang pagparabaha, digdi po sa parte kan Rinconada area, tan Rinconada area, saro sa basic basin district, garo na plangganang napapano, nin tubig baha ang mga kasinturuhe, arog na sana, kan banwaan ka na buwa, asin po syudad, kan iriga, baaw bula, parte kan bato, marereko ang balatan ta pabukid na lugar, pero dawa may dagat nga ni, pero garo dahil mabinabaan sintro. Nasa understudy mo niyang kan World Bank, ang flood control project para po masolusyonan, may plano siyang disponiron sa gobyerno nasyonal, ninaros sa kumpirang bilyon. Taran po nindo bakong suba-suba para mapahatan ang pagbaha sa parte kan Rinconada. Kaya po andyan na dragahon ang mga salog, malinigan, makongkreto ang mga slope protection, mapakaray ang mga salog, mapararuman, pasiring sa mga kadagatan, tangarig pong daikitadigdi, magkaigwan ng sudden flood, pag naglalamasa ang bagyo na may kaibanan na makusog na paglamasa ni Noran. Kaya po nga niya ako, ang politika, duwang klase sana sa nasyon kan Pilipinas. Politics of performance and politics of demolition. Politikong mayo man na itutok dong legacy or good performance or accomplishment, pero rinaraot ang kalaban. Tangarig maghiling, magluwas sa publiko na sindaan may maray na naginibuhan. Alagad, itong politics of performance na igwalagod tunay na nagiginibo asin na itatabang sa publiko, na igwang maray na serbisyo sa mga tao binabaliktadan, tangarig mahiling lugod, paluwason kan kalaban na iyo ang maraot asin mayong kamugtakan, asin mayong naginibuhan sa mga tao. Ngunyan po, mulat naman ang mga tao, kadakol ng professional na mga butante, magin ang mga butantita sa mga barangay, muklat naman ang mga mata,
kung si isay ang personal na mga politikong nakakabisita sa inda na may biribit-bit itik, may biribit-bit na kwarta, may biribit-bit na bagas. Digdi lang sa siyudad kan Iriga, nagpahanap ng 15,000 pamilya na mga nagtitiyo si Gobmigs Villaferte para panawan po ng tig-sarampulong bagas, tig-sarampulong kilong bagas kada bulan. Suba-subahon nindong tabang po iyan. Dahil iyan po ang totoo. Monthly. Iriga pa lang yan o paano pa sa ibang lugar na mga nagtitios. Dagos-dagos po sindang nananaon ng tig-5 kilong bagas. Magbukid na mga barangay, mag-coastal na mga barangay, mag-sentrong mga barangay, yaon ang sendang pagserbi, yaon ang mga ayudang pagkakan, yaon ang ipinapanaong kwarta. Garuman sana yan sabi ni Kung Sal Fortuno, kwartang galin sa banwaan, ibabalik para sa banwaan. O yun na yan mga legacy ni Kung Salman, digdi, mga patinampo, mga pakongkrito, tinampo, edukasyon sa scholarship program, mga bypass road, mga tulay na pinaggapakaray, buwis na hali sa banwaan, ibinabalik in forma de proyekto sa Satuya na may mga maray na kaisipan sa pagsirbi, tunay na pagsirbi sa publiko. Kaya niya ako inuumaw ko. Dahil yaon ang katotohanan eh. May medical mission sa Iriga City dahil mayo kita po nin public hospital, ano ang ginibo ni Gobmigs Villaferte. Nagbugtak ning Kapuerte medical headquarters, tangarig magkaigwanin regular na medical mission, mag house to house and health on the go, mga backpackers, mga medical team sa bilog na ringkunada nangurog na sa enterong barangay sa siyudad kan Iriga para idulok ang serbisyo medikal kan Kapitolyo para sa mga tao. Number 1 na gusto ko na araw kayo ng mga programa. Dahil makitang pang-gobernong ospital, makalibre kita, tano. Dahil sa medical mission, libre ang sa endo pong konsultasyon. May libre pang mga laboratory test. May libreng pagabot ng ipon dahil igwasindang bagong dental on wheels. Libre pagpagabot nin mga ngipon. Pati pagpostiso, i-request ni Duki Gobmigs. Mga lolo-lola. Takunday naman si Vice Governor Papi nagpapalibreng ipon, di kaya man niya ni Gobmigs. Pangipunan ka mo, basta i-request nindo Gobmigs. Kami po, nagabutan na ng ipon. Pero pangit pong mayo kaming postiso. Bahad po nantig pwede mo mang kaming pagibuan na padagos ning postiso, tangarig dagos-dagos ang sa indong serbisyo. Libre. Suba-subahon nindo yan. Kita lang sa Camarines Sur, anigwa nin dental on wheels. Kaya very proud kita sa araw kaning mga programa kan sa tuya mga kapuerteng serbisyo. Totoo kasi, nahihiling ta na mamatian ta. Lalo nang igwa kitang diagnostic ban. Kung babakalong pati yan, mga 7 million gayo dyan. Diagnostic ban na yan. Diyan ka na i-ultrasound, diyan ka na i-ECG, diyan ka na ila-laboratory test. Aaramon mo ang sa imong cholesterol, aaramon ang sa imong uric acid, aaramon ang sa imong blood pressure, re-resetahan ka, libreng bulong, libreng konsultasyon. Saan pa kamo kayan? Iyan ang tunay na pagsirbi sa mga tao, mga tugang. Nauda ka iba. Mayo po kayan ang mga yaon sa lado kan oposisyon. Na dahil sinda nakadisponer nin mga diagnostic ba na yan, dahil sinda kayo nakaisip. Pero ang mga Villaferte, naisipan po yan. Tapos sasabihin ka iba, maaman ngayon nagiginibuan ang Villaferte sa Camarines Sur. Grabing kapakaraot po, kaya nakakabuisit po. Dahil ang mga ibang mga yaon sa oposisyon, lalo na nibaman ng mga parabatokan na oposisyon, na kontra asin anggot sa mga Villaferte, binabaliktad ang istorya.
Kaya po pag kamo naging bobo sa pag-intindi, mamapaniwala ka mo, kawawa tayo. Dahil iyon na po nga yan, although pigpapararaot kan iba na anggot sa Villafuerte, kan ibang politiko. Dahil anggot sinda sa Villafuerte, tano? Dahil igwang maray na performance, asin totoo ang serbisyo. Dahil sa gibo kayo ni kan mga Villafuerte sa pagtabang sa mga tao sa Camarines Sur, pigpaparaeresyuhan, mga nakaagi ng century o siglo na sinasabing kesyo inbulto sa massacre, sa parte kang karamuan, na mayo man nga napapatunayan. Kesyo ng aanab nin mga raga sa iba-ibang lugar, na mayo mang katotohanan, na baliktad nga ni. Ang Villafuerte, siging panaong daga. Di ba? Saka daisinda nang aanab o nang hahabon nin daga ka, diba? Pigbabaraligtad. Kesyo kuno, daman kuno mga proyekto. Yan, nasa na mga highways, mga 4 lanes, na mga national road, national highways, na projectan mga Villafuerte. Ining mga tourism road network sa may partikan Balatan, ay grabe po kung tutuson ang performance legacy. Mas totoong nagtatabang. Pero madunong ang Villafuerte, daw asin dapig pa para batikal nin mga isyu kung ano-ano na sanang korupsyon o kung ano pa, pati sa sapsap daa, na kinabang pa, desin da nag-resback nin na ano man na mga maraot, kundi imbis na i-resback ninda sa mga isyong mayong katotohanan, winawarak lugod nindaan sa indang mga proyekto itabang sa mga tao. Dahil sinda po, nag-iisip kan, nagagamit kan sa indang mga isip. Saka maorag ang mga Villafuerte, nakuko ang mga broadcaster kayo ni, mga announcer, mga komentarista, mga maray. Sa totoo lang, nagsasabi sinda nin katotohanan. Kaya makulog sa buot ang katotohanan. Garuman yan, the law is hard and harsh, but it is the law. And we should abide by the law. Mga tugang, mahanap buhay daw kami. Pagkatapos kan sa mong hanap buhay, di balik naman kita sa programa. Then naglalaw si paring Philip, sabi ma-interview ki Kagawad Rosilio Orulpo, inutuntan ang hanap buhay ito, Sir James? Okay. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Si Jeff Bessenio, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Bessenio, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Bessenio, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagbadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Agar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupad ang akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masabihin siya.
sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr., Sal Fortuno Jr., maservir siya. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Dagos ang asenso. Idagosan progreso, asin pag-asenso, kan bula, ibas ko, ibas ko. Dagosan progreso, migay ibas ko at sa tuyang mayor. Digi sa bula, maray na konseho, nonoy ibas ko, siya ang vice mayor. Para sa tao, dagosan progreso, migay ibas ko at sa tuyang mayor. Digi sa bula, maray na konseho, nonoy ibas ko, siya ang vice mayor. Para sa tao, ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Probado ang serbisyo, nahiling ang asenso, sa tuyang ipadagos. Mega ibas ko sa bula, ipadagos ang serbisyo. Nonoy ibas ko, vice mayor sa tuninong na konseho. Mega ibas ko sa bula, probado na ang serbisyo. Nonoy ibas ko, vice mayor, ang tultul na liderato. Mega ibas ko sa bula, ipadagos ang serbisyo. Nonoy ibas ko, vice mayor sa tuninong na konseho. Mega ibas ko sa bula, probado na ang serbisyo. Nonoy ibas ko, vice mayor, ang tultul na liderato. Probado ang serbisyo, nangiling ang asenso, sa tuyang ipadagos, si Mayor Migay Ibas. Dagos ang progreso, Migay Ibas ko ang sa tuyang mayor. Digdi sa bula, maray na konseho, nonoy ibas ko, siya ang vice mayor. Para sa tao, Migay Ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tuntun na liderato, dalan sa pag-asenso, dagos ang serbisyo. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo.
at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Uunkan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kagawad Greg Pontanal, ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan, si Greg Pontanal. Kagawad Greg Pontanal, ang sa tuyang mo botohan, para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan. Kagawad ta Greg Lopez Pontanal, siya ang katuwang kan sa tuyang banwaan, mga programa para sa kauswagan, sa iyang dadarahon sa sanggunian. Kagawad ta si Greg Lopez Pontanal, siya. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause he'll bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte, una rin may malasakit at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte, una rin may malasakit at puso. Luigi! Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Sa kongreso siya na nga. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para
sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Migs sa Kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte sa rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Migs. Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Palayugan ko ng good morning si Mr. Jose Alvaro Borromeo, si Gobelin Gregonio Kutab, si Hermana Monica Perique of Limasol Cyprus also watching, si Pading Jun Pante also watching. Thank you so much. Saka si Mr. Joter Tersinio also watching. Sabi niya, totoo man talaga ang sinabi ni Rocky. Yung mananggada, no? Siguro sa report from Buhi with former Mayor Ray Lacoste kan sinabit ng lugar. And nag-greet man si Hermanang Monica ng good morning. Saka si Mr. Jose Alvaro, good morning, sabi ninda. Okay, sa ito yung mga parantabay. Thank you so much sa mga nagpa-participate sa programa. Digdi man sa cellphone, line ta, sabi, as the saying goes, you can never put a good man down. Reality bites. Tama man ang kat. You can never put a good man down. Dahil ta pwedeng pabagsakon ang maray na tao sa ibabaw kang kinaban na dawa pagpararauton kan ibang mga may crab mentality. Kita kayang mga Pilipino, minsan may mga taong utak talang ka. Pag nailing ang kapwa nag-aasinso, buburutungon pabagsak. Kaya araw kayo ng ibang sistema. Na imbis suportaran, dahil tapig pa para pirit na ibaragsak. Garo talang ka. Oy mga tugang ining informasyon na incumbent incumbent municipal councilor asin duwa pang kandidatong konsyal sa Dunsol, Sorsogon, gadan matapos na dukuton sa Daragalbay kan alias sa Bikoy na iyoan itinutok dong suspect. Gadan ang incumbent municipal councilor asin duwa pang kandidatong konsyal sa sinabit ng lugar matapos na mga ining mapa bareta na dinukot alas 12 nin matanga kansarong banggi
or kan sodma sa Banwaan kan Daragalbay. Sigun sa initial na report kan Daraga Municipal Police Station, nabisto ang mga biktima na sinda Dunsol Municipal Councilor Helen Advincula Garay, Karen de la Rosa Avirilla, 44 anyos, asin Xavier Ali Mirasol, 61 anyos, para yung negosyante, asin mga maaspirar na konsyala sa sinambit na pong Banwaan. Sigun sa pahayag ng PNP, or sigun sa pahayag sa PNP kan sarong nagangaran na Lalain Herrera Amor, ang nasabing konsyal asin duwa pang kairibanan ang makikipaghilingan subot sa sarong coordinator nin saro man na nag-aspirar na presidente. Pero matapos na makipaghilingan kay Peter Jumil Advincula alias Bicoy, nabasta na sana nawara ang mga biktima. Ang ngunyan na pagkaaga sana naaraman o na kumpirmar kan pamilya, kan incumbent councilor nagadana ini. Asin ang mga kairibanan na araman, natiyoon kan suspect ang ginadan na konsyal. Sangon yan nakapot na kan Daraga Municipal Police Station si alias Bicoy. Mientras na inaaram pa kan mga otoridad, ang iba pang detalye tungkol sa insidente. Maaraman na si alias Bicoy ang sarong whistleblower tungkol sa subot ouster plot o Project Sodoma laban sa presenting administrasyon ka nasyon sa pagikan ang totoong narcolist video kung saan nag-aatubang siya sa patong-patong na mga kaso. Malupit man ini yun, ano? Sa iba pang mga impormasyon mga tugang, tinatayang maabot sa 500 mga individual ang naaresto, mientras na sobra sa 1,000 mga armas na recover sa mga ikinasang operasyon kontra los firearm kan pulisya sa Rion sa enot na simana kan na bulan na presente. Base sa ipinaluwas na datos kan PNP Bicol, sa 504 na mga naaresto, 499 digdi ang sibilyan, 10 government employees, saraka sarong soldados, asin sarong pulis. Sigun po kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Jonel Istomo, nasamsam ang mga illegal na armas sa isinagibong serye kan mga pulis checkpoints, asin pinaigting na Oplan Bakal, Oplan Sita, asin Oplan Katok campaign. Masalang kaumampuan bilang kan los firearms na na-recover ngunyan na taon kumpara kan 431 firearms and 171 arrested individual na nairestro man sa panahong peryodo kan nakaaging taon. Dagdag pa kan opisyal ang paggalangkaw, pagtaas kan bilang kan mga nadarakop, asin nasamsam na mga badil, ang saro sa ng subot indikasyon nin mas pinaigting na kampanya kan PNP Bicol sa bilog na kooperasyon kan publiko. Mientras tanto po nangangapudan ini sa gabos, partikular sa mga may sadiri nin mga badil. Nagtatago, nagpupugol nin mga badil na sigurado nini may magkakanigong papeles, asin dae magbakal nin mga bakong lisensyadong armas. Nangunyan po, nagwawarak na naman sa online. Asin sa huri,
nangakong mas lalo pa ang paigtingin ang sa inda pong security operation siringman ang kampanya kontra criminal gangs, loose firearms, insurgencia, asin iba pang klase ng kriminalidad. Lalo na ngunyan na paparani na po ang maabot na 2022 national and local election. Mga tugang, saro pa sa pigpapara baratikal na isyu sa mga Villaferte kan opposition sa Camarines Sur. Inida ang kadakol da pong pangarang kan mga Villaferte nakaburugtak, nakatapal sa mga project na sa endang pinagpahaman, pinaggibo sa Laucan probinsya. Ay garo ikinakaanggot o bad na iinggit sa endan ibang opposition dahil sa kadakol nindang project na napagibo sa Kamsur, binurugta ka ninda kan sa indang mga apelyido o pangaran. Ano iba anggot eh. Dapat nga dahil naman nga yan iburugtak. Pero bakit ang may ginibo mga tugang? Tadaog ka mo sa accomplishment. Daog ka mo sa mga maray na performance, sa mga pagibo nin mga proyekto, infrastructure man yan o kung ano pa yan. Tinampo man yan, vertical man yan, or horizontal projects man yan, building man yan. Nayaon ang mga retrato o pangaran kan mga Villaferte. Dahil totoo man po, naanggot ka mo, tabaka makamong project, makamong picture. Ang nakalag lang ng mga picture na gusto nindong itulod na gobernador, tad-tad, para da sa pagbabago, ano pa man ang dapat bagon, digdi sa Camarines Sur. Na nag-aasinso ng Marayan Camarines Sur sa mga kamot, administrasyon kan mga Villaferte. O ini man mga retrato nindo para kamo maarakan ng boto, ay Diyos ko. Naanggot ka mo sa mga picture, pangarang kan mga Villaferte sa mga project ninda dahil nasasapawang gayud ka mo sa project. O kaya yan ang problema sa indo eh. Manangani ka mong naiaambag na project gayod o naitatabang, aranggot pa ka mo sa mga retrato o pangarang kan mga Villaferte sa mga project nindang hinaman. Dahil yan man ang totoo eh. Effort ninda yan eh. Through the effort. And initiative kan mga Villaferte. O kamo, ang mga retrato nindo, ano man na nakabugtak para makiulay ka mo ng boto, ma-apply ka mo kan posisyon na sa indong dadalaganan. Ano ang sa indong naginibong project? Sa first district, na sanang first district. Meski inumundaan tubig, problemado pa dyan. Dahil man lamang nadagdagan o nagdakol ang mga bangko na dapat nagbugtak dyan para mag-asinsuman ang ekonomiya. Haloy na nagpugol ang mga andaya sa first district como mga nailihir na mga congressman. O ano man ang inasinso sa first district. Marepan mga Villaferte, may mga project da dyan, kaya anggot na naman po sinda. Saka sa second district, dahil naglipa na daan mga retrato pangarang kan Villaferte sa mga project ninda, dahil iuman yan ang totoo. Gusto man pala nindong picture, mailag man ang mga retrato pangaran nindo, dahil man kamugayad mga project na pwedeng bugtakan, asin ipag-orgulyo. Ay, ida tayo, Diyos ko. Kaya kung totoo son, ang may pinaka first class na mga proyekto sa Camarines Sur, mga Villaferte. Arog na sa nakan iconic Capitol Building. Magiging landmark ini, magiging pride of Camarines Sur, and pang world class project ini tano. Gayong-gayo na kan design, pag ininahaman, sa kaginastusan po ini, pinagbugtakan ini ng pundo kan gobyerno nasyonal, sa tabang kan build project ni Presidente Rodrigo Duterte. Dahil yan sa pakiulay ni Gobmigs and Kong El Rey ki Presidente Rodrigo Duterte. Dahil padangat ang mga Villaferte, kan mga Duterte, pinaunlakan po na makabalian sa General Annual ining sa National Fund na national budget na pinag-aaprobaran kan sa tuyong Kongreso asin kan sa tong Presidente. Kaya sure na kung di maabala ang release kan budget kayan, kan Department of Budget and Management, posibleng
mahaman, tulos, ang pinagpupo na pong iconic Capitol building sa laog kan Kapitolyo Provincial na magiging garo modelo sa ibang mga probinsya na pwedeng pangarugan dahil napakaganda, napaka-quality ng pagka-design and concept dahil igwasinda mga bistadong mga inhinyero architect na naggibo kan design. Napakaganda, Diyos ko po, napakaganda. Tapos sasabihin nindo, ang Camarines Sur lang ang mayong opisina ng Kapitolyo, ay guwaman po, ay ano na tayo, Diyos ko, agabos na sa ng pakaraot. Kesyo mga paraoma da ang saragasaan dyan, kan na iconic dahil lamang dapig asikaso, kung ano-anong binibingtan, na dahil da binabarayadan, ay ano na tayo, Diyos ko. Ang mga Villapuerte kadakol abogado, iyo nag-aayos ka nga dapat tindang ayoson, tinaaninda ning mga livelihood project, trabaho, puhunan, so mga paraomang nahawaran po nin uumahon dahil ginibo na po nga ning iconic Capitol building. O ini nasa ng Pili Airport na gusto kan Villapuerte magkaigwa ng ekspansyon para man lamang makahabol-habol ang Camarines Sur na magkaigwanin maurag na airport. Pero anong ginibo kan opposition sa party kan Pili? Teg para kontrasta sa una mo aking salit maning mayor tambong galuntama na ini na nagkapurungot sa mga motorista ta nagkaburuhulbol ang bulos kan trapiko kan ini magpasali sa tao kan tinampong maghuba pa ning bado. Gibo daw yan in sarong ilihidong alkalde na ipinapasupog ang mga nagbuto sa iya, nagtiwala sa iya. Tadog niya pa aking salit na mahuba ako at nakauba ng t-shirt. Ang gusto ko sabihin, mahuba pa siya ng pantalon ta, iling na nga ni subrip. Pasalamat man kita daw, nag-iidad-idad na si Mayor Tam, ay bago pa man niya akong shirt, bago pa man niya ako ang brief. Maringaning bago pa man tagip-tipon sinaisulong na brief. Kundi mayaman naman ni si Mayor Tam, iguan na nga nidang marin ng mga negosyo man dyan sa Partikan Pili. Kaya branded man niya ako itong brief na surusulot. Kundi, sabi ba kan iba, wala yung itamaskulado si Mayor. Pwede man irigargarlita ang gustong pagparaw, ipaihiling sa publiko, ano. Kundi, ay inda tayo. Pasupog ang naginibo, kansarong alkalde. Na magpara taho-tahaw, magpara korokораhaw, magpara korokoraglit. Naagabot man itong sa iyang bosing. Nasa man na gusto ng guulo ko na naman so si isyo. Nailing na nindo yan ng mga ugali kan karapat dapat daw ang pag-apply nindo sa mo yung ma-apply kang governor or ma-apply kang congressman. Hindi pati dahil maintindihan kung ini man kang kumilik, anong tamay mga substitution pa man na naaaraman, kundi legayo dyan sa Comelec na magkakaigwad ang substitution sa ultimong aldaw niya na Nobyembre 15. May mga barabarita da kaya na sinunoy na andaya, mga kandidatong gobernador, tariribayan ang nakapag-file na kan COC na si dating Bokal Russell Banyes. Garo style man ni ni Tatay Digong ngunyan garo style na naman ni Manay Mayor Sara, nasabi, dahil mga kandidatong presidente or kung ano pa. Pero nag-withdraw kan sa iyang COC sa pagka-alkalde, nagluluwas, mga kandidatong presidente or vice presidente, ta maintindihan kung ano talaga. Taday pa man kaya Nobyembre 15. Pero digdiman sa Kamsur, nagluluwas na tinuturulod kan mga yaon sa lado kan opposition para iguaman sindang payo na kandidato for governor, tangarig na magkaiguaman da kuno na makusog na kandidato na kalaban si Luigi Villapuerte. Makusog ba yan? Na kan last election nga tinalo ni Gubmigs? Malakas ba yan sa tingin nyo? Ay ano na tayo? Baka gusto man nitong ipadaog na naman. Kahirak man. Ako na hirak na daw ako. Sa tuyang naging ilihidong congressman kanakaaging mga panahon dyan sa 1st District.
nagkapugol na po baga talaga siya ng mga poderoso as in magayon na mga posisyon sa gobyerno nasyonal. Nahihirak akong marita dahil sa mga inaagyan man kayo ninyo na mga pagsubok kayo sa buhay. Ta siyempre, so agom niya, so pagkadaog niya ka nakaaging eleksyon, pigpaparabutsur no pa man kanibang yaon sa lado ka no posisyon na dumalagan gobernador. Tabo na nga ni, nagtaram na niyo ka na interview ni Sinunoy Nandaya na kung para sa iya lang, abo niya nang mag-kandidato pa. Dahil nagserbi na siyang congressman. O, pag nag-congressman naman niya ko, manggana. Pag nagretiro, ex-congressman manggirare bang ngayon baoy ka na ko, kiton, di ba? O ako ngaya, kung totoson, pagal na. Pagal naman nga ko, magserbi. Tayo nagyan ko na, naging majority floor leader sa Congress, naging deputy, naging House Speaker, naging DBM Secretary, o kung ano-ano pang posisyon, naging congressman. O, bastante na ang mga panahon na pagservis sa publiko hanggang sa kadakol issue, araw kahit sa malampaya, kung ano-ano pa. Kaya, kumbaga sa ngunyan, nagiging violente, sabi ka ni ba? Na haros masagi-sagi sana sa iyang big bike na pigmong motor. Intero ng hinahanap-hanap ang driver kan auto ta gustong pagpara kukulgan. Maski pulis na naka-uniforming nagresponde, itinuldang pa. Iyan ang gusto nindo na magsilbi sa probinsya ning kamarinisur como gobernador. Natibaan magdulo kita dyan kung yan nakatukaw sa Kapitolyo, tapirangong kita kung dahil magustuhan sa tuyang approach. Tampagaling sa tao ko, kahiwal eh. Di ba? Yan nga ning si issue, alos gulo kon. Pulis ituldang, yan ang gusto nindo mga tukang, dahil na ka muna hirak. Napigpaparabutsurno pa nindo, nagpagibo pa ibang mga oposisyon. Mga supporter ni Rolando nin mga tarpaulin. Yaon sa iyang medyo hubin pang picture. Taniritso raw niya bagango niya, ang bulog niya bago naman. Sa, ano yan iba ng style kan sa iyang gupit, di ba? Ang picture na ipigburugtak nindo, na naglalakop ang mga picture niya, para lang ipahiling nindo kay Andaya na kamo kadakol kamo nag-suporta. O ipapasubo na naman nindo. Dahil na kamo nahirak. Nagsasayo man naman nga ni, ipigpaparatintaran pa nindo. Digdi talaga sa ibabaw kang kinaban. Igwang mga ibil, ano nga po yan, mga parabutsurno, mga butubot, parabutsurno, para pasubo. Oh. Mahirak naman daw ka mo. Nailing na nindo baga, haros may kaulatahon, may empleyado kan construction, nagreklamo na nga ni taros kadugon, ano ning kalkulatahon or takuton, may kapot na armaso kung ano pa. Dahil nakamunahirak na pati ang residensya ni Joey Villaferte kayo dito. O anong pangarang katong Villaferting ito sa partikan si Pokot na sinakyada, haros garo gusto pang palwason sa harong niya na magbakbakan sinda. Taandaga-dakan mga Villaferte, bako da ng pagsasaririkan Villaferte, kung ano-ano baga pong nangyayaring garo kasusopgan na nakabandira ang probinsya ng Camarines Sur na pinapangyarihan kan siring na mga insidente na national pati ni. Na dapat ko na ang inasikaso kan panahon ni Andaya na mapakaray ang Andaya Highway na bakong pauro at otrong kari-repair tagulping na aksidente siton, highway iton. Bakong magparadangog ka kaining mga parabutsor nung ini sa imo, tayo papahama ka lang kani, baka ang iba, gusto lang kani magkapirak. Kung may pirak pa. Taka nakaagid ang eleksyon, agulpin na ni sa gastos. Dahil nakamunahirak. Dinaog ni Villaferte, ni Mix, ning sobra sa 5,000, nabuto digdi sa Rinconada. Kaya nga ni nagkandidato si Gobmix, congressman sa Rinconada, itong nagpaganang ito digdi sa iya, sa Rinconada, mantinido niya. Inalagaan niya. Tanaluwas na mga loyalista niya ng mga butante. Ang nagpagana sa iya ning sobra sa 5,000 laboto kontra kay Andaya, ta dinaog siya sa 1st, 2nd, 3rd, and 4th district.
Oh. Kaya grabe bagaan, siyempre, sa mga bagay na iyan na makulog siyempre sa buot. Kaya nagiging aruged, kaya na Ros Perminasan ng garo irritable, perming pakurahaw, may mga tinataram na sa kaulay na pagdain niya nagustuhan na ang sinisimbag. Kinukulhaban niya, kinaanggutan niya hanggang sa gusto niyang kulgaan. Maging itong driver nin sarong rice mill sa pilig, inahanap niya na gusto niyang kaulayon, kumprontaron o kung ano pang gibuhon. Magin ang pulis dahil na bigrespeto, itinuldang. Di ba? Yan ba, Aldrin, ang gusto ka ba na maging ilihidong gobernador sa Camarines Sur? Natatakot ako Nagtitirindugan ang barahibo ko. Tatibaad maging gobernador ini, halimbawa, na ilihir na gobernador. Yao naman si Joey sa si Aldrin. Mga taga-media. Po, marina aga po. Ogo, ma-interview man po kami ni Aldrin. Sayin nga ka mo, na istasyon, sa RPND, sarampalingon ko nga ka mo, wala man yan ka mo nagbuto sa ko. Kaya man katakot baga. Bang araw ka ibang mga politiko, araw ki Villaperte, pag nagdiyan ka sa Kaperte Medical Headquarters, dahil ka apoton kan mga staff mo, ano ka? Anong nga agadon mong tabang? Bakong araw kayo ng apotsinda, anapotolos. Pag nagdulok na sa Kaperte Medical Headquarters ang mga tao, anapotolos kan mga staff. Pira! Gurano! An kaipuan nindo, uya na. Uya na maura. Bakong, ani babaka. Bago ka taning 5 kilong bagas, 3 kilong bagas, na inipi rice. Marilamang pati kong commercial rice, ani babaga. Mananaw manda nga siya araw kanining tigturulong kilong nga inipi rice. Pila ka man. Minsan dahil napot, no, ano ka, nagbuto ka ngayon kibos? Ulay. Ay, dahil po, bakong araw po kayo ng mga Villaperte sa pag-service sa publiko. Aram nindo yan. Kaya, mahirak naman daw ka mong kinunoy. Dahil naman ito pagpara pasubo, Diyos ko po. Ang mga botantita po, aram kung sisay, ang mga politics of performance and politics of demolition. Aram po nindo yan. Dahil naman ngunyan mga patal, na mga tao, puro na ngunyan bright, puro na ngunyan mga dudunong, lalo na sa pagpili nin mga kandidato. Di ba? Tama o mali? Apira ka itong nababakal. Ang mga botante po kaya, tulong klase sa paghiling ko. Loyalista sa imo, loyalista sa kalaban mo. Ang pantulo, iyo yan itong pwedeng madara sa regalo. O, di ba? Pero depende. Depende pa. Bueno mga tugang, salamat kan sa inyo magantabay. Stand by sa masunod na programa.